Hello. Pu Thawnga ka nia, Maivar Mairim ṭangin in zavai in cibai ka buk cheu. Awle, zanin ah hian in hnenah thu tlemte lo sawi ka duh a, khawngaihin mi lo ngaihthlak sak turin ka ngen hmasa cheu. Thu ka sawi hmain mahni inhmelhriatna hi han ti hmasa ila, han sawi hmasa ila, a ṭhat ka ring a. Zanin a ka thusawi tur nen pawh hianin hriatthiam te kha a nih awlsam deuh zawk ang a. A ni, ka hming pum hi Pu Satinthawnga ka ni a. A hnam zawngin an han tih chuanin Khiangte ka ni. A sawi awl zawng sawi ta ila Pu Satinthawnga Khiangte ka ni. Chu chu nia, zanin a inhmelhriatna ka siam duhna san ber chu, hei, tunah hianin, tuna ro a rawn kal tur mek December thla ni 28, 2025 ah hianin, kan hriat ṭheuh ang ah hianin Myanmar ram pum huap general election inthlanpui a awm dawn a. Chutah chuanin kei hianin People's Pioneer Party kan tih tak, a Kawl ṭawng tak chuanin Pitunglung Party kan ti mai a, Pitu Sihsawng Party an lo ti a. Chuta ṭang chuanin chumi party aiawhin Sagaing Division, Sagaing bial chhunga Chin hnahthlakte tana an lo dah seat khat, CAM kan lo tih tak, Chin Affair Minister seat kha chuh turin kan han buatsaih a. Tun hi chu engkim hi kan ti fel vek tawh a. Card te pawh kha kan lo chhuah tawh a ni. Hei, MP candidate card te pawh kan lo chhuah vek tawh a, tun hi a campaign hun chhungah hianin ni 10 tak meuh hi a lo ral zawk tawh kha lo nia. Chu chu a nia, People's Pioneer ṭangin CAM Chin Affair Minister seat atanin lo chuh ve turin ka han buatsaih a. Tuten nge min rawn vote ang tih chuanin, hei, Sagaing ram ṭhen chhunga awm, Sagaing bial chhunga awm Chin hnahthlak chi 53 ten vote min rawn thla dawn a ni. Sagaing bial pawn lama awm ho kha chuanin min rawn vote thei lo ang. Sagaing bial chhunga awm ngat an ni ang a, Sagaing bial chhunga Eingthawngsu Sayin rawn an nei ang a. Tin, an ID card ah khanin Chin, Lumiu tihna khanin Chin tia lo ziah ngei te khanin min rawn vote thei tur a ni. Chu chu lo sawi hmasa ila. Ka dinhmun chiah chu kha kha nia. Chu chu keimah tak hi inhmelhriat nan han ti ila. Falam biala piang ka nia, Falam biala seilen ka nia. Zirna lamah chuanin BA English in ka pass ve a. BA English chu ka lo ni ve a ni. Hmanah reilote school-ah zirtir ka thawk ve a. Kum reilo tak a ni chu chu. Kum thum li vel chauh, kum li nga pawh la tling lo a ni. Chuta ṭang chuanin ka chhuak a, a pawnah sum ka dawng a ti mai ang, hna chi hrang hrang thawkin khua ka sa a. Tin, ram pawn experience tih turah chuanin khu laia Southeast Asia kan tih tak, Thailand, Malaysia, Singapore tiang te ah hianin kum 10 dawn lai ka lo vak ve tawh a. Chutah chuanin Thailand lehkha te ka zir a. Thai lehkha te ka thiam a, Thai speaking kan tih mai, Thai ṭawng zirna lehkhabu te lo chhuahin Rangoon-ah hian ka khawsa ṭhin a ni. Tunah tak pawh hianin Rangoon-ah ka khawsa ṭhin a. Kan hnathawh tak chu lehkhabu chhuah tiang lampang deuh ang reng hi a ni ber mai. Boruak ṭhat hun lai kha chuanin company kan lo ding ve a, company in hna kan thawk a, tlang ramah, Chin State-ah. Khu sikul in te kan sa, kong te kan lai a, chutiang mi chu ka nia. Chu chu ka nia, ka dinhmun tak chiah chu min hriatthiam theih nan. Zirna lamah BA ka pass ve a, tin nupui ka nei a, fanau malsawm, mipa pahnih leh hmeichhia pakhat Pathianin min pe ve a, chutichuanin kan chhung pawh chu Rangoon-ah a ṭhen tiin, tlangramah a ṭhen tiin kan awm nual mai a. Tunah hianin Rangoon-ah tak hi chuanin a ṭhen kan lo awm a ni. Chu chu keimah hmelhriatna ni ta se. Pi Tung Lung Party, People's Pioneer Party aṭangin Chin Affair Minister chuh tur ka nia. Chu chu zaninah hianin ka flagship kan ti dawn nge, ka promise MP chuh tur candidate pakhat aṭanga min vote tu tur ka mipuite nangmahni hnenah ka promise te kha a sawilan hi ka duh a ni. Chu chu a hmasain inhmelhriattirna chu lo ni ta se. Ka lawm e. Awle, a pahnihna, nichina ka sawi ang khanin ka han candidate a, kan party chuanin party flagship, party policy an nei ṭha khawp mai a. Burma ramah hianin kan Pioneer Party hi a chak ber dawttu kan nia tunah hianin. A chak ber kha chu khu sipai bang ho party USDP kha nia. Anni kha chu an party an din zawh pawh kum 40 lai a lo ni tawh a. A bul hi a nghet tawh lutuk a. Keini chu kan party hi tunah kum 6 chauh a nia. An din zawh kum 6 chauh a nia. Tunah hianin mihring hi kan pung chak nasa a. Tin, a bik takin ṭhalai lampang hianin min rawn luhchilh nasa a. Tin, lehkha zir sang kan ti mai ang. Kan party ah hianin master chin hi 5.6% hi kan lo awm a ni. Tunah hianin mihring 600 chuangin kan candidate ta a, 600 leh tih chuangin kan candidate a, chumi chhungah khuanin 5.6% hi master lo pass chin an lo nia. Tin, 75% hi BA pass chin kan ni. Tin, a dang kha chu pawl 10 pass tihte a lo ni a ni. Chu bakah, chumi kan candidate te zingah hianin hei ukil kan tih mai, dan thiam, sorkar hnathawk, dinhmun sang tak tak lo luah chin tawh ukil hi an lo tam khawp mai a. Chu bakah sumdawng mi hausa, a bik takin rangkachak sumdawng mi hausa hi an lo tam lutuk a, kan party chhungah hian. Hei kan party hotu ber, kan pi Doctor Tetek Khaingi pawh hi doctor a ni nain medical doctor a nia. Mahse, doctor hna kha a lo thawk lem lo a, sum an dawng zawk a ni. Anmahni hi khutah rangkachak chhuahna khua Mukuk kan tih mai in hre ṭheuh ang a, Mukuk khawchhuak an nia. An pi le pu hmasang aṭang tawhin rangkachak khur nei an ni. Rangkachak chitin reng, diamond te, ruby te, tin gold te, khatiang khur nei, mi hausa tak, billionaire an lo ni a ni. Chu chu lo nih tak vang khanin ama ṭhenawm kan ti mai ang, a ṭhian leh rual a hnathawhpui tam tak hianin kan party ah hian an lo luhchilh ve a, kan party ah hian mi hausa hi an lo tam nasa a. Tin, a lehpek ah, hei, lemchanna lam, cinema kan ti mai ang, lamchang mi hmelṭha kan ti mai ang chu, lemchang thiam mi hmelṭha, seli kan tih, celebrities kan tih ho hi an lo luhchilh nual bawk a. Chutichuanin ṭhalai lampang nen, mi hausa nen, seli ho nen chuanin kan lo pawlh nuaih mai a ni. Chungte zingah chuanin tlangmi chu keimah chauh hi ka nia. Khutah Tedim ah khanin hmeichhia pakhat a lo awm ve a, Tedim ah a rawn candidate dawn a. Chuti lo hi chu Kan la tel lo a ni hemi party-ah hianin. Chu chu nia, kei pawh ka rawn tel ve a, Kawl ho khu upper class kan ti mai ang, dinhmun sang mi hausa, lehkha thiam chin Kawl ho zingah ka han tel ve a, engtinge ka inhmu te ve ang reng khawp mai a, ka dinhmun hi a te ve bawk si, pawisa lah ka nei si lo, kan hmel lah mi ang hian a ṭha ve bawk si lo nen. Chuti laiah kan zirna lamah te pawh hian kan sang he hu bawk si lo a, a khang Kawl ho nena an tel ve kha. A chang chuanin ka inhmu te ve riau mai a ni. Amaherawhchu Pathian ka ring a. Hei, Pathianin hemi party-ah hian min lo dah lut ta a nia. Chuvang chuan hemi party-ah hianin rinawm takin ka lo awm ve ang a. Tichuanin party-a an lo duan tak policy tam tak kha tihhlawhtlinna te hianin theihtawp chhuahin ka han ṭang ve ang a, tiin ka rilru kha ka insiam ta sauh sauh zawk a ni. Chu chu keima dinhmun chiah chu a nia. Ka sawi duh awm tak chu hei Chin mi, tlang mi, sumdawng peih tan ti mai ang, rangkachak lampanga sumdawng peih tan chuanin kan party-a luhchilh hi a chi viauin ka hmu tlat mai a ni. Keimah tak hi chuan khatiang lampang kha ka ti ve lem lo a, kei hi chu lehkha ziah tiang lampang ang reng hi ka peih zawng a nia. A sumdawng tak hi ka peih vak tawh lo a, ka kum te nen pawh hian ka ti mai a. Tunah ṭhalai lampang deuh sumdawng peih chi, rangkachak, diamond, gold tih ang, ruby tih ang lampang chu leh company han ding a, Burma ram level a han kan theih tiang te maw? Han la duh tan chuan kan party-ah hianin lo luhchilh sela a fuh viauin ka hmu a ni. Tin, pakhat, ṭhalai khutiang zai lampang ti mai ang, zai lam tin zuk khatia cinema lampang, artisan kan ti mai ang, khatiang lampanga rilru nei deuh tan pawh hian kan party, Pi Tung Lung Party kan ti mai, People's Pioneer hianin lo luhchilh ula chu in kalkawng tur hi a awlsam viau mai theiin ka ring a ni. A chhan chu kan party chhungah chuan khatiang lampang, yosin cinema lampang mihring hi an lo awm tlat mai a ni. Chu chu ṭhalaite in ngaihtuah theihna turin ka rawn sawi duh a ni chu. Tin, sumdawng paih ho pawh maw? Chin mi hi sumzawng paih, sumdawng paih tam tak kan awm a. Chungte tan chuanin kan party-ah hian lo luhchilh ve ula, in tanin a fuh viau ang tih hi zanin ah hian ka sawi hmasa duh a ni. Awle, kan thupuiah lo lut tawh ila, thu eng emaw kan sawi, kan sawi, minute tam tak a lo ral ta der mai a. Ani chuanin hei, ka han candidate ta a, eng nge ka tih ang? Lo tling ta ila, hei nangmahni, keimahni kan Zomi ten, kan tlangmi te hianin min lo duhsakna in lo tling ta ila, eng nge ka thawh ang tih kha ka lo ngaihtuah ta a ni. Chutah chuanin hetah hian flagship policy, thutiam kan ti mai ang chu, election promises kan ti mai ang chu. Chumi kha point 11 ka lo thlang chhuak a ni. Chu chu zanin ah hianin a thuak thuak e ka rawn sawi dawn a. A sermon zawng tak chuanin nakinah kan ti zel ang a, zanin ah chuanin a point 11 kha eng nge ni tih kha ka rawn sawi thuak thuak dawn a ni. Awle, Pathian zarah leh hei pi leh pute, u leh naute, nu leh pate nangmahni zarah ka han tling dawn a. Chuta ka han tlin chuanin a tir ni 100 ka han tlin leh ni 100 chhungin kan ti mai ang. Ni 100 chhungin eng nge ka tih tak ang? Kan mipui tan, ka voter te tan eng nge ka tih tak ang tih chuan ni 100 chhungin a number pakhatna ah hianin pahnih tih tur ka dah a, ni 100 chhungin tih chhuak ngei ngei tur pahnih ka dah ta a, chu chu a pakhatna chuanin Kawlpui, Kalaymyo kan ti a, Kawl ṭawng chuanin, keini tlang ṭawng chuanin Kawlpui kan ti mai ang. Kawlpui khua ah hianin darkar 24 chung current ka entir ang. Kalaymyo kan tih mai Kawlpui khuachungah hianin darkar 24 chung current, electric kan ti meng chu ka entir ang. A pakhatna ni kha kha. A pahnihna chuanin tunlaia kan buai nasat ber pakhat zing a mi Kawlpui Rangoon, Rangoon Kawlpui, Kalaymyo Yangon, Yangon Kalaymyo thlawhna man sang lutuk hi a zat ve, a chan ve ka taniam tir ang. Yangon Kalay, Kalay Yangon, Kawlpui Rangoon, Rangoon Kawlpui thlawhna man to lutuk mai hi a chan ve, a zat ve ka tlaniam tir ang. Chu chu a pahnihna ni. Hemi pahnih hi ni 100 chunga tih ngei tura ka buatsaih a ni. Ka tih theih pawh ka inring tlat mai. Nakinah hei hi kan sermon leh ta zel anga, tunah chuanin a 11 khan a thuak thuak in kan run kal hrih phawt anga. A pathumna chuanin, enge ti chuan a pathumna. Hei Sagaing ram, Sagaing Division chunga awm keimahni Zomi, tlangmi, Zo hnahthlak zawng zawng leh midangte pawh telin raltlan ho zawng zawng kha a rang thei ang berin an khua ah kan hawn leh tir ang. An sawi nawn leh ila, Sagaing bial chunga raltlan zawng zawng, keimahni Zo hnahthlak pawh ni se, Zo hnahthlak lo pawh ni se, a tu a pawh chu raltlan zawng zawng hi anmahni khua ngei ah a rang thei ang berin kan haw tir ang. Chu chu a pathumna ni. A palina. Hei ram buai vang, ral buai vangah inn le lo tam tak lo kang chhe tawh te, khua le tui tam tak lo mangthang tawh te khu a rang thei ang berin kan din leh ang. Ral buai vangin, ral run vangin, ram buai vangin a lo chhe tawh ta khua le tui tam tak te kha a rang thei ang berin kan tung ding leh dawn a ni. Chu chu a palina ni. Sorry. A pangana chuanin, hei, immigration office kan ti mai a, a Kawl ṭawng takin an sawi ila, Lawaka zungah kan han kal a, keini Zo hnahthlak te hi kan han kal hianin, takaung sayin kan tia, einthaungsu sayin, hei, mahni chhungkua roll te kan siam changin, tin, ID card te kan lo siam changin harsatna tam tak kan lo tawk ṭhin a ni. Chu chu chinfel kan han tum dawn a, roll a hlui a thar siam hunah leh a lut a chhuak, tunah Kawlpuiah luh ka duh a, a nih lo leh Kawlpui aṭanga chhuah ka duh a, chutiang a lut a chhuak siam hunah, a hlui a thar siam hunah roll maw? Tin, ID card a hlui a thar siam hunah, ID card a hlui a thar kan siam hunah, tun ai hian rang zawk, awlsam zawk, tin, a spelling, a lehkha ziah dan, kan tlangmi, kan Zo hnahthlak te hming hi Kawl ṭawngin, Kawl lehkha an rawn ziah khanin a sual thei lutuk a. Kha kha a nakin leh zelah khanin hmun hrang hrangah khan buaina a lo chhuak a ni. Khang kha awm tawh lo turin hemi township, Lawaka Immigration Office awmna piangah kan Zo hnahthlak te ṭawng, thiam tak, nal tak, hnathawk, sorkar hnathawk a tlem ber pakhat zel kan dah ang. Han sawi leh ila a tawi zawngin, Takaungsing kan siam chang hian a hlui, a thar, a lut, a chhuak, ID card a hlui, a thar kan siam hunah harsatna tawk lo turin leh a spelling ziah sual awm lo turin hemi Lawaka zungah hianin keimahni ṭawng thiam, keimahni Zo hnahthlak ṭawng thiam, sorkar hnathawk a tlem ber pakhat tal dah thei turin kan ngen ang. Chu chu a pangana ni. A parukna. A parukna chuanin hei Sakai bial chungah, Sakai division chungah hianin tlangmite hi kan darh nuaih mai a khutah. Sakai ah te, Mungzua te, Chang U, Minmu, Suibu, Zi O, Tase, Kanbalu a tam mai. Khawpui, township hi 28 a awm a, Miukhuai kan ti a maw? Miukhuai te nen hianin 37 a awm a ni. Khutah, Nakaram khutah, Kachin State thlen dawn Nakaram khutah, Nanyun, Lahe, Lisi thleng khanin an lo awm a ni. Tin, hemi Chin hnahthlak chungah hianin, Chin hnahthlak ah hianin Burma sorkarin constitution ah a pawm chi 53 kan awm a ni. Chin hnahthlak hi chi 53 kan awm a ni. Chung zingah chuanin khutah Meitei ho pawh an tel a, Naga ho pawh an tel a ni. Chungte a vai a kan awm chuanin kan awmna hi a zau lutuk a, a mihring pawh kan tam nasa a ni. Burma ah hianin Chin hnahthlak hi kan tlem lo a ni. Chung zawng zawng chu hei tuna ka bial tur hi an nia. Chu chu khatiang Chin hnahthlak te awmna khua veng tinah khanin tlawmngai pawl kan ding ang a, ṭanpui ngaite kan ṭanpui ang. Chu chu a parukna ni. Chin hnahthlak te awmna khua tinah, veng tinah tlawmngai pawl kan ding ang a, tlawmngai pawl kan din hnuah tlawmngai suahin ṭanpui ngaite kan ṭanpui dawn a ni. Chutah chuanin tunah a lo ding sa tawh tlawmngai pawl kan awm nual mai. Khang ho kha a hlui kan ti ang a, a hlui a ding sa te kha kan lo pawm ang a, an la ding rih lo, a din rih lohna khua ah chuanin a thar kan ding ang. Chumi kan din tur chuanin tuna a ding lai a hlui kha kan tichhe lo ang a, kan pawm zawk ang. Khati khanin Chin hnahthlak te awmna khaw tin mai ah hianin tlawmngai pawl an awm tur a ni. Chu chu a parukna a ni. Tin, a pasarihna kan kal ang a, a pasarihna ah chuanin Chin hnahthlak te awmna khua khawpui miuh kan ti mai ang. A township tin chin, khawpui chin ah chuanin Chin mite a ṭul hun a kan inhmuh khawm theihna tur hmun, hei biakna lam nen, sakhuana lam nen ah a inhnamhnawih lo. Hall kan ti ang mai ang chu, hall kan ti ang reng. Center, Chin Center, Chin Center in kan buatsaih ang. Chin awmna khua apiang ah Chin Center in kan sa ang. Chu chu a pasarihna ni. A pariatna chuan kan kal leng a, a pariatna chuanin hei thingtlang kan ti mai ang. Khawte lam thingtlang a lo piang, mi rethei, mi harsa deuh kan ti mai ang. Chungte zinga sikul kal a lehkha zir ve thei lo naupang leh ṭhalaite lehkha an zir leh theihna turin kan ṭanpui ang. Pariatna maw? Khung lamhla thingtlang khawte reuhte a lo piang kan mi le sa lehkha zir ve thei lo, engmah sikul kalna pawh nei lo, naupang le ṭhalaite kha lehkha zir thei turin le eng eng emaw zir thei turin kan ṭanpui ang. Kha kha a pariatna a ni. Tin a pakuana kan kal leh ang a, hei hi a pakuana hi a thupui ve em mai a. Kan zingah retheih harsatna avanga damlo changah khu damdawi in tiangte a nih lo leh clinic tiangte ah pawisa nena in enkawl ve thei lo mi retheite tan a free in in enkawl theihna a nih lo leh 80% off, 80% pek ngai loin damdawi in enkawl theihna program kan ṭan ang. Kan ti leh ang. Retheih luatna avangin damlo changah damdawi in ah te, clinic ah te in enkawl thei lo mi harsate tan free, engmah chawi ngai loin in enkawl theihna a nih lo leh 80% pek ngai loin in enkawl theihna damdawi in le clinic ah in enkawl theihna program bul kan ṭan ang. Cucu a pakuana a ni. A 10na kan kal ang. A 10na hi a thupui lehzual a, kei phei chuanin ka tui leh lutuk a, hei hi ka tui zawng tak pawh a lo ni bawk a, tin thil lian tham tak pawh a lo ni bawk a. Hei, challang chin kan ti mai ang a, eng nge kei ti chin hian buaipui tlak, buaipui tham kan ti mai ang, buaipui tham, lian tham tak a nia. Cucu kan han sawi teh dawn a, 10na. Hei, Kawlpui kan ti mai, Kalaymyo ah hianin special economic zone kan din ang a, special economic zone kan ding ang a, chutah chuanin, chuta ṭang chuanin factory te kan ding ang tihna a nih chu. Industry kan ding ang tihna a nih chu. Chumi industry aṭang chuanin thil thar kan siam chhuak ang. Thil a thar kan siam chhuak ang. Tin, recycle. Thil hlui aṭangin recycle ah thil thar hman tur kan siam chhuak leh bawk. A pakhatna kha thil thar kan siam ang, a pahnihna recycle in kan siam ang. A pathumna chuanin thil motor tiang, bike tiang te, khang ho kha fitting, fitting kan ti mai a. Fitting na kan siam ang. Electronic thil te pawh a lo ni mai thei a ni. Tin, vehicle te pawh a ni mai thei. Lirthei chi hrang hrang te pawh a ni mai thei. Khang kha heti hianin a part kha rawn thleng ang a. Chung ho kha khatah khanin kan lo fitting dawn a ni. A nih lo leh kan packing ang. Thil tam tak a rawn thleng ho kha nalh deuhin kan rawn packing ang. Tin, thil kan sem darh ang. Heta ṭang hianin kan customer te hnenah, hmun hrang hranga awm kan customer te hnenah thil kan sem darh ang. Delivery kan ti ang chu, delivery ang reng. Distribution kan siam ang. Tin, import, export kan ti mai a. Thil kan la lut ang a, thil kan pe chhuak bawk ang. Import, export, hemi zung aṭang hin kan siam thei ang. Tin, ṭhalaite tan, tunlai ṭhalaite tan hnathawhna chi hrang hranga kan pawimawh, kan mamawh tur thiamna, training center kan hawng ang a, chutah chuanin, car repair tiang reng te, a nih lo leh computer system tiang te, a nih lo leh puanṭhui tiang te maw, chi hrang hrang Japan a kan kal dawn chuanin Japan eng nge an mamawh, an mamawh chu chutah training kan pe ang. Korea kan kal dawn chuanin Korea eng nge an mamawh, hetah Rangoon a kal ngai loin Kalaymyo ah kan ti ang, Kawlpui ah kan ti ang. Chutiang chuanin skill worker kan ser chhuak ang a, ṭhalai mithiam tam tak kan training chhuak ang a. Cumi training pass a rawn pass skill worker ho chu ram chhung ram pawn a ṭulna industry ah kan thawn chhuak zel ang. Maw? Chu chu ṭhalaite tan chance ṭha tak a ni dawn a ni. Tin, tunah hianin kan buai nasat pakhat a awm a. Hei, indona vang te pawh hian a ni ve a. Kan ṭhalaite rualbanlo tam tak an lo piang ta a ni. A ṭhen chu an beng te a ngawng ta a. A ṭhen chu an mit a bel, a del ta a ni. A ṭhen te chu an ban, an kut te a bung a ni. A ṭhen te chu an ke te hi a bung a ni. Chutiang hianin ram buai avang hianin ṭhalai ṭha tak tak tam tak hi rualbanlo mihringah kan lo chan ta a ni. Chung ho hmakhua kha engtin nge kan tih dawn chuan tih chuan, hemi industry zung kan tih mai, economic zungah hian khatiang rualbanlo ṭhalaite tan training kan hawng bawk ang. Kut hnathiam chi hrang hrang zirna anmahni nen a mil. Kut nei lo chuan kut nei lo thiamna an zir ang. Bengngawng mitdel te pawn anmahni mamawh zel kha chutah chuanin training kan pe ang a. Training an zawh chuanin an tan hnathawh tur, mahni intodelhna turin hnathawh tur pek theih kan tum ang a, kan zawn sak bawk ang. Hei hi a pawimawh teh mai nia, a pawimawh teh mai. Tunah indona kan la chawl lo a nia. Kan ramah indona a la chawl hrih lo. Tunah rualbanlo tam tak kan lo chhuak tawh. An la chhuak zel ang. Khang ho kha tuin nge an hmakhua siam chak ang? Awm lo. Chuvang chuan hetah hianin khang rualbanlo zawng zawng kha hetah hianin training kan pe ang a, an tan, an hmakhua, anmahni te an intodelh theihna turin thiamna kan training sak ang a, an zawh chuanin hnathawh tur pawh kan zawn sak bawk ang. Chu chu kan ngai pawimawh teh mai ni hei hi. Chumi zawh chuanin a thupui lehzual pakhat a awm a. Hemi industry zung kan tih mai, economic zung aṭang hianin eng nge kan tih leh dawn tih chuanin, hei Kali Kabaw phaizawl a, Kali Valley kan tih mai, Kali Kabaw phaizawl a kan tharchhuah, kan thlairah, kan buh te, kan buh tun te, kan behliang chi hrang hrang tam tak a awm a. Chung ho kha an quality kha international level in kan rawn update ang a. Tehkhin nan India in kan behliang kha lo la dawn ta ila, kan bean te khan lo la dawn ang. Chu chu an duh dan quality kan lo zawng chhuak a, khatiang kha kan siam ang. Tin kan buh te, Kali phaizawl, Kali Kabaw phaizawl a kan tharchhuah buh tam tak, buhfai tam tak te hi an quality kan update ang a, ram pawnah direct in import siam thei turin kan ti ang. Kan fiah maw? Kan Kali Kabaw phaizawl a kan tharchhuah thlairah te pawh awm ang, chi tinreng mai, tin behliang, bean tam tak awm ang, tin kan buhfai te, kan chitui te a tam mai ni. Khang ho kha tunah hianin kan export thei lo va, a man te pawh a sang thei lo a ni. Chu chu mi hausa hoin import export license te kha Naypyidaw ah lo dil ula, chuta tang chuan import export in neih chuanin khutah Kalaymyo ah in thu ang a, nangmahni ho khan khang kan thil, kan thlai, kan kutchhuak te kha in export dawn a ni. Tin, khualam aṭangin kan mamawh lei chi te, damdawi, thlairah tan damdawi chi tam tak te, lei chi tiang te pawh kha nangmahnin in import leh dawn a ni, in thun lut leh dawn a ni. Tin, kan tharchhuah kha in thawn chhuak dawn a ni, in export dawn a ni. Khatiang kha hemi industry zungah khanin kan siam tur a ni. Tin, pangpar chi hrang hrang kan neih te, fruit tam tak hai thei hai tiang reng te maw, kan thar suak tam mai, Kalay Kabaw ah hian. Tunah hianin kan la zuar suak thei mang lo a ni. A ṭawih mai mai ni, kan lo ah hian a tam lutuk. Chung ho kha market ṭha deuh kan rawn zawng anga, chutah chuanin man ṭha takin zawrh chhuah theihna tur kalkawng kan zawng dawn a ni, hemi industry zung aṭang hian. Chu chu a pawimawh teh mai a nia hei hi. Kan party, Pi Tongnung Party, People's Pioneer Party chuanin ram pum huap policy tam tak a duanna ah hianin tuna thil man to lutuk, nitin reng mai thil man lo kai lo kai kha tih niam tur tih hi a top 10 ah hian a tel a ni. Kan party policy a top 10 ah a tel a ni. Kan ti niam ang, ti niam dan tur kalkawng tam tak kan nei. Chu chu hei tuna Kalaymyo a kan siam tur industry zung nen hianin a inmil khawp mai a. Kan party policy ah pawh a lut thei a ni hei hi. Chu chu keima policy bil kha lo ni lem loin kan party policy pawh a lo ni teh reng mai a ni tih hi tah hianin a lo hriattir ka duh cheu a. Tin, chumi industry zung kan neih takah chuan ṭhalai tam tak hi ram pawnah chhuah ngai loin chutah hna ṭha an lo hmu dawn a ni ti chu kan hre sa mai. Chu chu a pakuana a ni. Tin, a ni lo ve, a 10-na ni zawk, a 10-na ni. Tin, tunah a hnunung ber, a hnunung ber hi chu kan party, People's Pioneer Party ah kan motto, kan slogan a nia. Enge tih chuanin ram mipuite hi kan thupui ber a. Ram mipuite hi ralmuang tak leh him taka lo changkang chho tur hi tih hi kan party a slogan chu a ni. A Kawl ṭawng tak chuanin လူထုဘဝ အဓိက ငြိမ်းချမ်းလုံခြုံစွာ ကြီးပွားကြ ti a ni. လူထုဘဝ အဓိက ငြိမ်းချမ်းလုံခြုံစွာ ကြီးပွားကြ. Mipui nun a thupui ber a, ralmuang leh him takin changkang chho zel rawh u, ti a ni. Chu chu ka inthlan, ka candidate inthlan ah ka flagship 11 zinga a hnunung ber, a 11-na chu a nia. Ralmuang tak leh him takin tih kha, hei a ṭawngkam chuanin tawite nia, mahse, han sawi dawn chuanin a zauin a thui a ni. Engange tih chuan tunah kan ram chu a la muang si lo va, ral a la muang si lo va, a him si lo bawk a ni. Chutah lo ralmuang ula, lo him ula, tin business chitin reng mai hna thawk ula, lo hausa rawh u, lo changkang chho rawh u, han tih mai chuanin a tih tur a sungah khanin a inzep tlat mai a ni. Chu a inzep chu enge ni tih chuan ralmuang turin hemi party hianin theihtawp chhuahin hma kan la ve dawn a ni tihna a ni. Indona kar, indona rapthlak tak karah hianin hemi party hianin huaisen takin kan lo luhchilh ve anga, lehlam lehlam inkarah muanna lo awm thei turin hma kan lo laksak ve dawn a ni, hma kan lo lakpui ve dawn a ni tihna a ni. Tin, him takin kan tih leh chuanin kha nen khanin a inang reng bawk a. Nitin kan nun mai hi a la him lo a. Khawi aṭangin nge laipui mu a rawn thlawh ang a, kan inah a rawn tlak ang, a rawn kap ang. Khawi aṭangin nge, khawi lai mihringin nge kan in chu, kan in chunga thil chu an lo ruk ang a, a nih loh leh min suam ang a, min that ang a, tih reng mai hi a ni, nitin kan rilru hi a hah a ni. Kan him lo. Chu chu him turin siam a ngai a. Chumi him tur chuanin hemi party pawh hianin Theihtawp chhuahin hma kan han lakpui dawn a ni, tihna a lo ni. Chuvang chuanin a ṭawngkam chuanin tawite mah ni ila, a thu ah chuanin a lo zau a, a thui a ni. Chu chu kan party-a slogan, kan lehkhabu, hetah hianin lehkhabu pawh a awm ang a, chumi lehkhabu a kan hmasa berah an lo ziah chu a nia. Chuvang chuanin kei pawhin hei hi hetah hianin ka flagship-ah hian ka rawn tar chhuak ve ta chu a ni, ti kha zaninah hianin chuti zat chu kan han sawi theih dan chu lo ni dawn a, nakinah pakhat tete, a mal tete in, pakhatna aṭangin a 11-na thleng kha a mal tete in kan han sawi zau leh ang. Chutah chuan engtinge kan ti ang? Engti zawngin nge hma kan lak ang? Tehkhin nan tunah Kalaymyo-ah khua a thim mup mai a, current eng kan hmu thei lo va. Chu current eng hmu thei lo khua ah chuanin darkar 24 sung current a rawn eng tawh dawn a ni, kan han tih takah chuanin khawi aṭangin nge a rawn kal ang a, chu chu a source kha khawiah nge a awm? Kha kha ka rawn sawi dawn a ni. Fiah deuhin ka rawn sawi dawn a ni. Tin, Rangoon, Kalay Rangoon inkara thlawhna man to lutuk, tunah hianin 800,000 a thleng ṭep a nia, 800,000 a thleng ṭep a ni. Boruak ṭhat lai kha chuan 80,000, 80,000, 70,000, a hma kha chuan 40,000 aṭang kan ṭan a maw, khatah khanin a lo chho, lo chho a, a nuaih te erawh thleng ta a ni. A nuaih, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 kha ti khan lo nia. Tunah hianin 700,000 a chuang tawh a ni. A ni thei lo, a rapthlak lutuk. A ngaihna hi a awm lo a ni. Chu chu a zat ve ti hniam thei tur hianin eng nge hma kan lak ang tiang te kha kan rawn sawi ho dawn a ni. A kalkawng a awm thei dan maw? Hetah hian kan rawn tar chhuak mai mai lo va, a kalkawng a awm theih dan tur kha kan lo hmuh tak avangin kan lo tar chhuak zawk kha a nia. Chu chu mipui, nangmahni mipui, hei, Kalaymyo Rangoon inkara hetia kan kalpawhna, tuna kan hmanraw ber, hemi lo hmang ṭhin mipuite tan a pawimawh lutuk a, hei hi. Chu chu nakinah a thil awm dan kha kan rawn sawi zel dawn a, tih pawh kha nakinah khanin kan sawi zau dawn a ni tih kha zaninah kan sawi thuak thuak a, a fiah thawkhatin ka hring a. Chu chu nia, Pu Thawnga ka ni, Pu Thawnga, Pu Satin Thawnga Khiangte ka ni. Pi le pu, u le nau, nu le pa, in zavai chibai ka buk leh che u a, min ṭanpuina hi ka ngai a ni. Min lo ṭanpui ula, vote min lo thlak sak ula, ka kuang chungah chuan. Tin, Pathian zarah leh min ṭanpuitute zarah ka rawn tlin chhoh chuanin kan mi le sa, kan Zo hnahthlak te tana theihtawp chhuahin, ralmuanna te pawh ni se, remna te pawh ni se, lo sawipuiin hma ka han la dawn a ni, tih kha hetah hianin an kan sawi nawn leh duh a. Ka lawm e, chuti zat chu lo ni se, in zavaiin ka lawm a ni, Pu Thawnga ka ni.